Ningkan isira ebeng pleng dara pita PMAYG ahem patang te darajok ahem photon bong homarong pajar thep. Kangthi langso kiludamji adon realong than thele along hirjume kilong japan thana se karkli. Bokajana long match kachariatum pherangti amai kangni. Kardom bini Adap Abirta long panili sami jilihan sepi non arjik tha bertang ton pen. Diopani constituency angkang number bagan purana hospital pualong PMAYG ahem kikim ningkan isira ebeng plengera phita kapatang pipederajok ahem photum kaningri. Lakha inkoy rapli Diopani constituency angkang number bagan purana hospital puarongalong pherangki atum kahumri damhot don phliso se PMAYG ahem ningkan isia prangpen kikim non puanta kapatang pipederajok ahem photum nangning ridun. Alang lidum nang kachithando na tengke labangso ahem kikim japan kichengsi atangka kelong hot contractor abang arlong sangti hayu nang thoksi arpong ebengan selam porno lasopi adun thua bangke sangti arlong kinam dam japan pura bengalong tangka kelong penamat contractor abang tangka nang hang pondetsi pini arnianta asangti arlongta theklongle lapen a contractor aphanta theklongle detlopusi nang chithando মই নামৰ বাগান নামৰ নদী চাহ বাগিচা পুনাস্তন লাইনৰ বাসিন্দা হয় মোৰ মাৰ নামৰ ঘৰ এটা আহিছিলে আইৱাই ঘৰ এতিয়া 2 কিস্তি পইচা হ'ল ঘৰ এতিয়ালৈ কমপ্লিট হোৱা নাই পইচা মাক ইকবং লৈ টিপ লৈ পইচা কিমান নাই কিমান ওলাইছে এইটো মাবি নাজানে কোনোবি নাজানে ঘৰ বৰ্তমান 1 বছৰ হৈ গ'ল ঘৰ কমপ্লিট হোৱা নাই ঘৰ যিবিলাক ইট লগাইছে এইবিলাক নিজে পৰি আছে পইচাটো কোনে উলিয়ালে পইচাটো মা টিপ লৈছে বোলে বাকি লিপেন তাঁতি বুলি নাম শুনিছো এতি ওলাইছে লিপেন তাঁতি কোন হয় লিপেন তাঁতি কোন ahemta nangpa tangpi pederajok nilitumki bangso hemalong bonghom arongsi pajar theplo lapen atheta ki cholok loputa ningkang samse alam cepak langsi contractor amen ke nipen tanti henopusi nangpa chinidum langchi thingpan subhas terang karbenglong live Kangthi langso kijui kelanga de malongta aprangason ninghang aling kedam kebang long lelo jongsi komatni atum kijui damji aning ke hang do pulote kilut adon realong anam pipensi kangthi langso alangson langdam longpo ahok kangthi langso laki karbenglong chatkali ni hang ni rep angbong mate det pialongta anong ka chithangklong alangsun no bangso alangson kapamat japhan sokar pen penangan atangka padamsi ason kaching thurasai deng pono bangso kangthi langsolong kedamtang apor hot abangki akhe joy pense langponlong no bonta non penabangke karbenglong autonomous council along medu kapabang ponjia phanpura kilutanam piponang po bangso puthak karbenglong autonomous council deputy chairman retaching hi ingnam rai komasai khi lapen kangthi langso development committee angbong jingbai ponsi kilutlong ji adonri anparta anam kipite kangnang ji adonri kimrang ponno Kardom Karbinglong Life kelang ada tumduan pini non makinil Karbinglong Life pen kangthi langso eco friendly tourism picnic spot mosidolo lake nolis pen kachang nai kangthi langso langsun ladak masinil tu Karbinglong Life pen dolo pini bangke jasemet kangthi langso alangsun jasemet labangso medu kirung labangso entry point aget included api jasemet ilitum ladak dokmuka range along office ranger rajen rongpi alangli penang an kacipaduk dolo pani si kedam tang sanjay ni dak local emisi alangli rites inhisar local emisi mate Karbinglong speaker alangli hin kan selada intigat pini poniglo masih pini bangke dak nili tum than thili ke chepami e fansi alangli tum producer bang thomni tum alangli tum si tum kardia dhromin penalang tum si se atiglo masih nilhin bangage pudun gela puhenlo non efang ke bang iya fan anso se ke tem medam kimisen ye fansi nilhin ban anam resume hansi taselang itum bangsi pini nilhin ban se papi ka nilitum forest department ban anso se nilitum ban kebang yang kami anso se cerap ni ko tasenon kakli amen bang kado bi alam no stami nalitum chini po ken bangke
lasi Burnada Than Kangthia Than kusitami dumati sitami Kangthia Than si pin lam ki lam phong lapen ing thirlong verja phanpura kar Dogmoka police station kaparlo VDP committee do an chiklo e jonpen e phong klembang amai phaponsi puthot akimi advisory board committee klembang kangwai pon CO video Sarbananda Teron Bokolia Harakhat in charge hinpen kapin khat ponatingsi kedamtang prenified troxiarni Dogmoka police station along VDP committee klembang amai pangnipon Dogmoka VDP Advisory Board Committee Mai Phubarem Nirmal Borapen Kachepaim Phua Mailong Dogmoka Police Station Kapardo Doan VDP Committee Atum Chetongdon Bangso Mailong Penangan Alam Chethan Chimumsi Abarem Committee Abang Pridaksi Puthot Akimi Dogmoka Police Station VDP Advisory Board Committee Sengpono Karong Karibong Life Kelangara Tum Don Pini Niltum la Karibong Life Pen Pini Dak Dogmoka Police Station Long Sibang Pini Ladak Dogmoka Station under long la VDP Doan Pini executive meeting phalo la bangso executive meeting ke phalo Dogmoka Police Station la bangso Advisory Board Committee ke senglo la sila bangso Board Committee ke seng aputa halitum Karibong Life Pen ajutuna আজি আমি উপমহলৰ নিৰ্দেশ মতে আগৰ যদিও থানা কমিটি আছিল কিন্তু আজিৰ পৰা এখন থানা এডভাইজাৰী কমিটি হিচাপে নামকৰণ কৰা হৈছে আজি আমি ২৭ জনীয়া সদস্য লৈ আমি এখন কমিটি গঠন কৰিছোঁ বিভিন্ন এৰিয়াৰ পৰা আৰু বৰ্তমান আমাৰ দগমকা অঞ্চলত যিবিলাক সমস্যা চলি আছে এই সমস্যাবোৰক আমি নিৰ্মূল কৰিবৰ কাৰণে বিভিন্ন ঠাইত আমি সজাগতা সভা আৰম্ভ কৰিবলৈ সকলোৰে Bangso a committee along Nirmal Boraphan Maipu Roman Rompiaphan Dun Maipu Lapen Kongchun Bangabangki Abarem Abang Phomatsi Chido Tukoklo Kedamtang Langhen Rohimapura long Alam Kiason Mo non phi Kedu Nonakai social media penajok penangan ake joyke longpon bonda la solong langpon pami thek thepolote emithang lapen kapre kaphanda kapasungpon asonta nangmanthek sonsi inut Rajesh Teron pabangphu penansu kachekakajok ratkang saipon amhor kenep social media long kapache thang pipon derajok pini rada thengno dia chahangnang koklong Dogmoka Police Station Kaparlo Bhin Teron Arangalong Kedamtang Chiklo John Photrok Aprang Edon Ahem Penanso Angbong Pene Alam Pen Kachekagajok Rat Pen Insai Ponno Bangso Kachingwai Ponahut Inut Rajesh Teron Puabangpu Amethang a mobile pen video endonsi social media long Pachithang Pondetlo Laso Lama Puthak Bangso Ardo Soabang Aning Kang Samse Chepaklang Ponsi Ronga Sorna Pen Kapre Katumaphat Nangchingwai Pidu Nangchipu Ke Hangateng Pen Kedamtang Prenified Narkep Arni Dong Karnuk Tok Bi Arongalong Kachingwai Paduponlo Bangso Kachingwai Hot social media long Kapachithang Pivek Abangpu Bhin Teron Arong Amekar Rajesh Teron Rada Thengno Dia Chohang Ponsi Kebangji Arni Lapuson Klempon Pelopu Chichak Ponno Mane hala soarni nilita rat pen kangsai lukumat nilita la songsi makan rong lo he amasi nilita apia fra mane misenji hengodagi mane uploaded laki maduta nang toy bang belo laki nili mane nili diasi kabonai lo mati madu nang toy bang belo lasi laso lam thak bang ki mane laki nili se mane gres do garlo chokche jalo pulo chokche jalo Halapur ronga sar sarsing teron ahin pen sitame bangso alama puthak kebangji lang alama ve pin pen pupu angbong ke messenger aphan chethanon se ingsamjin pen kachingbai pachun pon Kidam tang chuneng la hai ni ke lapinam su ka chikat hai laso mane chi bhong sei la som to kok lo sitami la Rajesh Teron ni rong mikar lo ala bangke video endunde la pusombo ama video endunde lo ama social media pidet lo la penrap theklong from lo matio laso theklong from kini si kisuma tumbang komplain lo laso komplain puthak pini mane chingwai chingsai la hiya la pen chok chi jitu nirong mikar kami chok chi delu matio laso normal ke chi sikar lo Dogmuka pen semsing ingti karbeng long lai Tangte non malomso dihina mophan birtang ton ponik sina
dam ikha humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakuladalong nanglitum anam ki jongpen blanket mate kachioma pe kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akuladalong kedam japhan apor dure that pusitami matha ikri bangso akuladalong pen kethon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adu. Dihina Mopi Puthot Birtar Jupon Teglona. Kedamtang Prenified Troxy Arni Kangsam Porpai Ketamaport Malompen, Bokajan Press Club Asai Hemalong, Match Kachari Jatia Parishat Atumpen, Peranke Amai Kangni. Match Kachari Jatia Parishat, Karbenglong District Amaipung, Moheshwar Match Penamailong, Kaninje Ponatenke, Asamalong, Match Kachari Akhayatumta, Khai Baremlo, Sita Pini Arnianta, Lasso Akhayatumapan, Sorkaratum, Thang Kematapon, Lapen Kipi Pajarpon, Alamave. Lasi Match Kachari Jatia Parisharatumpen Kemangpon Lake Match Kachari Autonomous Council Piponangji Lapen Non Kachari Bom BJP Sorkaratum Parliament along Central Sorkaratum Match Kachari Atumalamta Chingwai Pon Vek Nangji Pusi Peranke Amayalong Sodak Pen Kaninje Pon Asamalong Kedo An Akai Barimate Kai Sotumaphan Methang Akai Chepareng Tekjiapan Langpon Vek Nangji Lapen Kipi Ponvek Nangjita Arondo Binong Pusi Herangke Amayalong Pangdakpon Bokajan Pen Ananterang Karbenglong Live Hanjang Langso Sports Association Atum Kachapatir Piponsi Kethomangdeng Karlitang Phukon Rongpi Chikimo Amen Pen Greater Hanjang Langso Inter Club Football Championship Angdung Kiti Pathuponno Hanjang Langso Kapathu Aklamalong Kedamtang Chiti Nipai Inkoira Pho Arni Pen Kapang Chengpon Kethomangdeng Karlitang Phukon Rongpi Chikimo Amen Pen Greater Hanjang Langso Inter Club Football Championship Kedamtang Prenipai Troxy Arni Angdung Kiti Pathuponno Angdung Kiti Kapathu Along Kongching Football Club Pen Mora Kordoiguri Metric Club Atum Angbongsi Chephopon Lasohot Pupu Aterangatumta Kapathu Kachedai Koyajok Kichengsi Angkungalongke Goal Chipi Thekbang Bedeto Puthot Angkung Kapathu Hot Kopai Kemepen MKMC Atum Goal Isipen Chepahai Detno Puthot Nong E Kapajar Amai Hot HSC Amai Phu Jivan Chandra Pathak Pensi Mai Chepahim Phuponno Lapen Lasohot Alohi Sarpo Aman Pen Kasachon Bang Pankaj Teron Anparta Manpeng Pen KLA Amai Phu Hidhinat Rongpi Kasa Rapchon Bang Horen Inti Assistant Conservator of Forest Jivan Rongpi Pendanglok Ongdung Aman Kedo Abang Phu Abang Pietum Chitongdon Kerem ke hai aterangatumapan Kachetongdun Alohi Sarpo Lapen Manpeng Pen Kachetongdun Alohi Atum Aredeng Pensi Tangka Lapen Nong E Pajerdonlo Bokajan Penananterang Karbenglong Live Hawar Hapat Arado Anta Keso Kachilang Ahin Mesenang Jipura Non Malom Pardon Ronpen Sekelang Ahemalong Karbenglong Life Pen Kahumri Damasonsi Kedamtang Hawar Kehat Primary Health Center Kapardo Uttar Borbel Sub Center along Kahumri Dam Karbenglong Autonomous Council along Thongkep Asai Kamdo Lasso Angbong Pen Okpran Kelang Anathu Asai Kamda Isilo Karbenglong District Arlo Pregjam a constituency Arlo Pregjam a Hawaralo Ronggroup Arlo Kiduk Kilak Aradatum Aparman Karbenglong Autonomous Council Atumpen Sekelang Ahem Avarsai Kipipon Nason Taksi Lakha Krepo Mahamaya constituency Kaparlopon Hawarkehat Primary Health Center Arlo Kedo Uttar Borbil Sub Center along Karbenglong Life Pen Kahumri Padodamlo Kahumri Damahut ANM Nurse Nirula Bora Nankachithano Natenke No Namat Labangso a Sub Center along Chokumar Bangkit Homdo Laki MPW Rup Singh Phangcho ANM Nurse Nirula Bora Lapen Asha Supervisor Mamata Dasatum Henno
bonta isi kamang hodon meme alama bangke ajo ke ton kelang abang phu chokidar abang thilot pen ningkan ke tham pleng et aphi pini arnianta laso ang hoi long kepek pon pedet ajok penangan sungnang lopusi ANM nurse nang chethan bo বুলি কৈছিলে সব বহুত বাকিবিলাক আছে সাব সেন্টাৰ থাকে আমাৰ হে নাই গাড়ী ফেসিলিটিটো নাই নেকি গাড়ী ফেসিলিটি এম্বুলেন্স তেনেকে নিদিয়ে না আমাৰ সবকে দিব লাগে সেইটো এনেও মিটাটো নিজে আমাৰ কাৰেণ্ট থাকিলে ভাল ভ্যাকসিন কেৰি চাৰ্জ দিয়ে lahai hui akisung ke boya puthak halada ke dok chokomar atumpen Karbenglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Okpran kelang IEM Khonsing Rongpi lapen haladak IMEC EM Lunsing Teron Atomaphan kahino et Uttar Borbel Sub Center ahem arpong lapen kenang sotna rehing ami lason se kemesen kijon alang avarsai anparta barpi barso ke do ahem prabjen pen nang selam pipon bek thapusi kachoning re padopon Havar ke hat pen harsing rongpi Karbenglong live Tangte pini Adap Abirta ke alpon sekang toniklo domi thakmi kardom